Mũkwatĩanĩ wakwa kana wamũka nesa, nĩ na ũthokya ĩngĩ kĩlungunĩ kya Amũka. Twambĩĩe na maũvoo twamina na kwatha kana nĩtwĩtha twĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ, na nĩtwoka nĩ kenda tũũmanyĩthye o maũvoo kwa ũkuvĩ ala maandĩkĩtwe nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard. Nĩnĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ Betty, ũmũnthĩ nĩ mũthya wa mwei wa thanthatũ. Good morning, Pastor. Good morning. Wĩ mũseo? Ĩĩ, nĩ mũseo. You look very smart. Thank you. Nĩngwona wĩ one match. Kapingi kau na kawaiti. Betty endetwe nĩ copy mũno kwa mũsyaĩĩsya. Na yu ndũkethye mũsyaĩĩsya twambĩĩe. Ĩndĩ nĩna wĩkwatyo. Ti mũthya wa mwei. Ĩĩ, mũthya wa mwei. Wĩsĩ, ũ mũthya wa mwei wĩ na maũndũ maingĩ nũndũ mĩsaala yu ũte yu. Twakĩla mwaka ũngĩ. Ĩĩ, financially, wa silikalĩ, ĩĩ, wa kĩsilikalĩ kana financial year. Wasya ũte na mĩsaala nĩkĩ? Nasya ũte na mĩsaala. Nĩwĩsĩ mũthya wa mwei wĩthĩawa na maũndũ maingĩ. Kĩndũ kya mbee, yu twĩ season ya mbevo. Ĩĩ, kwanza. Andũ ala matafailĩte tax nĩ ũmũnthĩ, today, today, today. The last day. Na ĩndĩ, anyway, nĩtawa Sally Shabeti Wambua, nĩthendie kũnengelelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Na yu, Betty? Na ĩndĩ twambĩĩe ĩthangũ ya The Daily Nation, ũthyũ wayo wonanĩtye ũmwe katĩ wa andũ ala andũ mana abductĩtwe kyumwanĩ kĩthelu, nake etawa Davis Lichuma. Na ewetwa kwĩthĩa aĩe kwĩ matukũ 25 kyumwanĩ kĩthelu kavindanĩ ka ala maandamano manatwaĩw'e ma kũlilikana andũ ala maisye mathayũ moo nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa Finance Bill mwakanĩ wa 2024. Na ĩndĩ ripoti ĩla ĩminie na kumw'a ĩweta kana ambie kũkwatwa ekiwa mbĩnĩ atwawa kĩsesenĩ kya Central kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ĩtina avikĩa na kwa, na yu ala manavikĩie na kũneena, nĩkwĩthĩa ndanavikĩa na kũneena kana kumya ũneeni wake, measya kana he was so traumatized. Kĩu kĩndũ kya mbee, na eonekana kwĩthĩa nĩtwona atesiwe mũno, na kĩngĩ ewetwa kwĩthĩa ookie ate na ngũa syonthe. Ĩĩ, nayo. Maũvoo asu me page 2 na 3 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Na ĩndĩ Sasha, Sasha, wambĩe nĩ Sasha. Sasha. Ĩĩ, vethaa na kaelo ke vandũ. Yu livoti ĩsu noyo ĩnengetwe ũito nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Standard, page 4, 6 and 7, na ĩndĩ Davis Lichuma, Betty na ũtavya, e vano, visa wake wĩ vano. Nĩ mwanake ũyũ, kwa ala matamwĩsĩ, ethĩĩtwe nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo na okaa na katiba. Nĩ ũla mwanake ũkĩlalya katiba na ĩvĩlany'a moko. Ĩvĩlany'a moko, mũtetei wa haki sya mwene nthĩ. Sya mwene nthĩ nĩ activist. Na yu nũneethĩiwe ekĩtwe ũtee wa lelũ, na anosiwe nĩ atwai ma bodaboda, mamũtwaa sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. O tondũ waweta kana anaĩ na ngũa ĩmwe ya nthĩnĩ yo yoka. Ndanesa ũvikĩa kũneena, andũ make ma mũsyĩ maneenie vamwe na atetei ma haki sya mwene nthĩ. Na nĩmamũthamisye kuma sivitalĩnĩ wa Kenyatta, mamũtwaa sivitalĩnĩ wa Nairobi Women's. Na ĩndĩ nĩ syĩko sya kũmakya kwona andũ mainyamaw'a kĩthemba kĩĩ kavindanĩ kala mekwandamana kana mekũatĩanĩa na mwanake kwa mũthemba ta ũyũ, wethaa na katiba, ndethaa na mavia, na ndethaa na kĩndũ kĩtonya kũvulũka mũuo. Kwoou nĩtweetela twĩw'e ũkunĩkĩli wĩsa kumya mũthya ata ĩthangũ ya kana, ya thanthatũ na ya mũonza ya The Standard. Na ĩndĩ maũvoo asu Erastus nĩmo me ĩthangũnĩ ya kelĩ ya Erastus, na lilikana kana ti we weka, ve na andũ angĩ atatũ ala manavikĩte kwa kyumwanĩ o kĩu kĩnathelile. Na ndũkolwe kana visa kana tũvideo tũla twonekie mĩtandaonĩ tũmwonisye athia mũndũ wĩmakĩe, ndenda kũneena, na ĩvinda yĩmwe nũkumya methoi. Yes, yes. So you don't know what that person went through. Ĩvinda ĩla naminĩte kwa, na kavindanĩ kala mũndũ wavikĩa na kwa, ala yu mesa kwa na makaumĩla, evo mũtetei wa haki sya mwene mũndũ wĩ Boniface Mwangi, mesa kũelesya syĩndũ mbingĩ mũno. Angĩ ona manyamaaw'a kwĩsĩla mamutha ma kĩ-mwĩĩ, angĩ makakũnwa mũno. Ũũ ndanoneka ena dent, physical dent, but wamũsisya ena, you know, traumatic dent. Ĩĩ, nũndũ yu livoti ĩsu nayo ĩthangũnĩ ya kana, nĩona ũmũnthĩ nĩyo ĩnengetwe ũito mũno. Mwana-a-inyia wake, ũla nĩ Benson Shikala, nũkwasya kana mwana-a-inyia ũũ Lichuma ndekwenda kũneena, ndekwenda kũkwatwa. Kwoou ona mũndũ ũtenda ũkwatwa, maybe nũnesĩlile maũndũ mathũku mũno ma kũkwatwa. Kwoou eona mũndũ w'onthe ũla ũkũmũthengeea, enda ũmwĩka ũndũ ũneekiwe. Kwoou twĩw'ate kana Lichuma esa ũkwata wĩti nesa, esa ĩtha na vinya wa kũneena, nũkwĩsa kwĩtha ayĩelesya kĩla kĩneethĩwe kĩkĩtĩka, nũndũ tũyĩsĩ, nũndũ we mwene ndanesa kũneena. Na yu atetea ma haki sya ene nthĩ no maendee na kũtũla mũtĩ silikalĩ kumana na wave ĩno ĩngĩ yũkie yu ya mĩatĩanĩo. Nũndũ mũthenya ũsu wa mĩatĩanĩo, Betty, wa kana ũsu, kwĩnakũsĩĩwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ, kwĩnakũsĩĩwa ila syĩko twonaa sya ithokoo, sya ithokoo, ene nthĩ kũawa. Ĩndĩ kĩĩ kya abduction nĩkĩnakũsĩĩwe. Nĩkĩnakũsĩĩwe. Na ti mũndũ ũmwe. Ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ aingĩ manethĩwe maitekwa nyala, amwe nĩmanakwatĩkanie mekĩtw'e kũndũ, amwe mena maũmĩsye, angĩ me sawa. Kwoou nĩtwetela tũmanye mũndũ ĩlĩ Chuma Davis, nĩ kyaũ kĩnamũkĩtĩkĩie, na ala angĩ namo matanesa ũkwatĩkana. Maikwatĩkana va. Ene nthĩ already matongoi nĩ atetei ma haki sya mwene nthĩ nĩmaminie na kwasya kana kũtĩsya, kumya matĩsya ma kana nĩmeũtwaĩĩsya maandamano, ethĩa ene nthĩ ala maminĩte na kũabductiwa mayeevikĩa na kumw'a. Na ũmwe katĩ wa andũ ma mũsyĩ aineena kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo anaisye kana he was fearful, very afraid and did not know anyone. He was disoriented. Such a traumatic experience. Alright, na ĩndĩ somea livoti ĩsu kwa wĩthĩanu, tũsonge na mbee na ĩthangũ ya mũonza ya The Standard, no maũvoo meũkonia kũtekwa nyara. Betty, The Standard, ĩthangũ ya The Standard nĩ ĩthaa nthĩnĩ wa kambuni wa The Standard, ũla wĩthaa na KTN na isese ila ingĩ. Na yu The Standard ve associate editor, Standard Media Group associate editor etwa Alex Kiprotich. Kwĩ wa thanthatũ, ve nguthu ya aũme ana manatata kũmũteka nyara kũya Nakuru. Na yu, kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkĩtwe nĩ kana maovisaa amwe ma isalũ, ungu wa kĩtengo kya Crime Research and Intelligence Bureau, CRIB, kũya Nakuru, nĩmo meũkonanw'a na kĩsanga kĩĩ. Kwoou asu ana mewete kana nĩ maovisaa ma isalũ ala me attached nthĩnĩ wa kĩtengo kĩu. Na yu The Standard methĩĩtwe, kana kambuni wa The Standard methĩĩtwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, mayonany'a maũvalũku ma silikalĩ, na wĩsethĩa silikalĩ ma the next 6 months. Yes, in the next 6 months. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na yu wĩsethĩa yu silikalĩ ndĩ na mũyo kumana na kĩu. Nũnoonie President William Ruto ayĩyumĩlya we mwene mũtandaonĩ wa X kũsũngĩlana na The Standard. Na yu The Standard, one of the shareholders mũnene nĩ Gideon Moi, nĩ family ya Moi. Na yu wĩsethĩa President nũkũ address Moi direct. Directly. Mwĩa we wĩ billionaire, ndwendaa kũĩva athũkũmi, wĩthaa wemaa kũĩva athũkũmi ũyĩkwatya silikalĩ, aĩ nũtaĩte silikalĩ, silikalĩ yenda kũkũĩva. Na yu nthĩnĩ wa kĩsanga kĩu, nĩw'o ũwetekana kana yu Kiprotich anatata, kana andũ manatata kũmũteka nyara. Nũndũ ndyĩsĩ, maybe nĩ ta we wandĩkaa headlines, kana nĩwe umasya mwamũlo, nĩwĩsĩ nthĩnĩ wa newsrooms kwĩthaa na ma editors, na yu nthĩnĩ wa magazeti ĩthaa all the same, vala ve mũndũ ũla yu weteawa headlines. Ayasya ĩno, it is the best. Kana aiete. Kana aiete. So, ndyĩsĩ Kiprotich nĩwe kana vailyĩ ata. So, nĩtwetela no twone, nakyo ũkunĩkĩli ũsu naw'o wĩsaumya mũthya ata. Ĩthangũ ya mũonza ya The Standard. Na ĩndĩ ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Daily Nation no maũvoo angĩ makonetye ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo, na vala yu tũũkilanĩlya tũthi kũya nthĩ mũtũi ya Uganda, na vala isese ilĩ, NTV Uganda na Daily Monitor, kwa oyu bado no ivingĩtwe. Na kĩĩ kĩũkie ĩtina wa mwana wa president ũla nĩ General Muhoozi Kainerugaba, ũnavikie na kũtangaasa kana, na vau ĩtina anaĩtye kana anetelete permission kuma kũla kwĩ ĩthe wake ũla nĩ president wa nthĩ ĩsu ya Uganda, Yoweri Museveni, kũvinga. Na anavikie kumya ndeto sitonya kwĩthĩa syĩ na kĩvũthya mũno kwa aandĩki ma maũvoo, ayasya kana the press does not have the freedom and he will not support the press that fights the government indirectly. Na ve na makũlyo maingĩ mokĩte kĩndũnĩ kĩu. Mwana ũsu na kũminĩa tu, amba ũminĩa. Ethĩĩtwe ayumya, ti ĩvinda ya mbee kumya matĩsya, kana kũneena kumya ndeto syĩ reckless in a way, kana ndeto sya mũndũ ũte na ũima kĩ maũndũ ma ũtongoi. Na ive na wia mwingĩ mũno wa kana we mwene nũminĩte kwasya atĩĩ, he will take over from the father. Ĩĩ. Wona vaketha vailyĩ. Wona vaketha vailyĩ ata. Etha Asamiu ate president. Na yu mũndũ ĩ Muhoozi ethĩĩtwe ataũkĩa, aneena ũndũ ũkwenda. Nũkalikana ĩvinda ĩmwe waĩtye kana Tony wa Mũteke ĩvinda ĩnini vyũ kwosa mũsyĩ wa Ilovi. We, yani, ũsu nĩ mũndũ, nĩ general, na ti president. Na etĩsya nthĩ ĩngĩ mũtũi. Na nĩwĩthĩtwe ũyona ũndũ wĩthĩtwe aineena na ngũlũ. Na ngũlũ. Ndĩsĩ kwa kĩndũ wĩsĩ andũ matesĩ updates kana syake ila syĩthĩaa nthĩnĩ wa mũtandao wa X, they are so reckless. Na syĩthĩaa yu kĩthainĩ va nthĩ ya Kenya yu, syĩthĩaa sya kũthothea kĩmena kingĩ mũno. Uganda nĩwĩsĩ andũ aingĩ maasyaa Uganda nĩ ta family, nĩ ta kamũsyĩ wa mũndũ. Yani yu wa Museveni na syana syake na family yake. Nũndũ wethukĩĩsya Muhoozi ũndũ ũneenaa, nĩ ta mũndũ ũkumya mĩao kũla kwĩ syana syake na vai mũndũ ũmũkosoa. Vai mũndũ ũmũkosoa. Ona ithe. Ũndũ nyie nonaa yu kĩthĩanĩ va nthĩ ya Kenya yu, no kĩthĩa nĩwe president na mwana waku aineena ũu. In a way you can correct them, ama you can apologize on their behalf. Critics maasya ethaa atũmĩtwe nĩ ĩthe. No ĩthe. Lakini yu wasya Uganda ũndũ kwĩthĩtwe kũilyĩ. Anyway, ũseo Muhoozi ndew'aa Kĩkamba. So ndanew'a kĩla. Some na mbee ĩthangũ ya 8 ya The Standard, Ruto revives Nithi Bridge project amid funding questions. President Ruto weekend ĩno e ngalĩko sya kũya Meru, nĩwĩthĩiwe ĩngĩ athana kana kĩao kya Nithi nĩ kĩao kĩthĩtwe kyũaĩte ene nthĩ aingĩ mũno. Kĩao kĩĩ kĩkwatĩkana lelũnĩ wa kuma Embu kũthi Meru, Meru Embu Highway. Ala mesĩ lelũ ũsu nĩmesĩ kĩao kĩĩ kya Nithi na nĩ very notorious. Andũ aingĩ methĩĩtwe matiĩtwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa kĩao kĩu. Na silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe kuma alika ũtongoinĩ, yĩthĩĩtwe yathana savalĩ kauta ĩũlũ wa kwakwa kwa kĩao kĩu, na yu nũaisye kana nĩmavathĩte silingi bilioni 7 sya kwĩkĩthya kana kĩao kĩu nĩ kyakwa. Betty. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee tũikunĩkĩla maũvoo makonetye ũiiti page 4 na page 5 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Na vala yu masivitalĩ mewetwa kwĩthĩwa mataĩte SHA silingi bilioni 27, na kĩtuminĩ kĩu ilikuwa kwa ilovi isu kwĩthĩa italeketw'e kũkavikĩa na kũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti. Ndisyoka ĩtina vanini, imwe katĩ wa kaunti ila itaĩte SHA, kaunti ya Ilovi, ya Mombasa, I mean, kaunti ya Machakos, enda tũlike kaunti ino sya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaunti ya Kitui, mũtalatala wa SHIF kana kadi ya SHIF itaĩte silingi mbee wa milioni 243, na ĩndĩ NHIF ĩla yana vau tene silingi milioni mbee wa 89 kauntinĩ ya Machakos, maĩna ndĩvi kana maĩna makwani ma SHIF, ĩndĩ nĩmataĩte NHIF silingi milioni mbee wa 68. Na ĩndĩ ti isu syĩ syoka, ve na Mombasa ĩla ĩtaĩte kĩmanza kya silingi milioni mbee wa 357 sya SHIF, na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya NHIF nĩ silingi mbee wa milioni 239. Na ĩndĩ kĩĩ kĩũka kavindanĩ ka serikali ĩthĩĩtwe ĩtetea kwa vanene kadi ĩsu ya SHA ĩla ĩkũtũmĩka kwa oyu, mayasya kana nĩ kũthũkũma. Ĩndĩ ve amwe katĩ wa atongoi ala maminie na kũneena matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Kitui etawa Enoch Kio Wambua, easya kana if SHA was working in Homa Bay or in Kitui, the first person to know is the patient visiting a facility. We don't need to tell them it is working. Okay. Nũndũ yu ene nthĩ methĩĩtwe mailalamĩka. Ĩndĩ kĩla ndanesa ũkwatya Erastus nĩ ve andũ makwasya kana SHA is working. Ene nthĩ yu ti atongoi. Na ve na angĩ namo mekwasya it is not working. Maybe no twasye kana ve kũndũ kũmwe ĩkũthũkũma na ve kũngĩ ĩtekũthũkũma. Vau kwa SHA vethĩĩtwe na makũlyo. Nũndũ ve masivitalĩ amwe, ũthi ũke, amwe makwĩa amwe mayosaa SHA. Angĩ ene nthĩ maikwĩa ĩũthũkũma. Lakini wĩsyoka ũyĩkũlya, we ene nthĩ ala makwĩte ĩũthũkũma, me nayo? Nĩmeyandĩkĩthĩtye? Ve amwe nonete mayasya kana me nayo, lakini ndĩũmatethya. Yu melasimĩka kũmantha kadi ingĩ sya kũũngamĩa ndĩvi. Sya insurance. Sya insurance. Ve kĩndũ kĩtawa premiums, ii ndĩvi sya kũĩva. Nĩsyo mokie machenji wesa ĩthĩa no wĩvaa sijui mwaka mũima, nĩ kenda wesa ĩthĩa nĩyathũkũma. Yu kwa ngelekany'o, yu wĩthi ũkethĩa nĩ kenda SHA ũmĩtũmĩe, we wambe kũĩva. Yu nĩkwatĩ yu nthĩnĩ wa vau kĩlĩngĩsĩ kĩu yu, nĩvo vena thĩna. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩyathũkũmie ngalĩko ya kwakwa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Ndyĩsĩ kana we wĩna experience ya SHA, Ndina experience. Kana ya anybody, but wĩsaĩthĩa nĩna andũ ala matetete. Yu andũ aingĩ nĩmeũteta. So wĩsaĩthĩa yu ĩ experience ya SHA yu, Ve na mathĩna. Actually, nonete andũ elĩ. Ũmwe ayasya nĩmũtethetye. Methie nthĩ vandũ vamwe. Na ũngĩ ayasya ĩ, alasimĩkie kũtũmĩa ilovia syana ũndũ ũna kũkava A B C D. Na mũndũ ũla ũngĩ nake, ĩĩ, na mũndũ ũla ũngĩ nake ayasya, kĩu ũkwasya, ethĩwa nĩ kĩtanda maybe sivitalĩ, ĩ yakwa nĩĩvie. Nake ũngĩ ayasya ndĩnĩva. Yu ĩyĩsya Ngai, kwani mĩtalatala ĩla ĩkĩĩtwe no ĩvyanene? SHA ĩno ndyamanya. Nũndũ twĩthĩwa makũlyo mũno na silikalĩ yesa kwĩyumĩlya nesa ĩkaelesya ene nthĩ. Anyway, ĩthangũ ya 10 ve na maũvoo asu ma ũiiti meũkonĩa SHA, how persistent gaps continue to undermine Kenya's health reforms. Wetekana kana myanya ĩmwe nthĩnĩ wa sekta ya ũiiti, maũndũ ma ũlũsani, vamwe na ũnyivu wa athũkũmi ma ũiiti na kana mũvĩa wa ũiiti kũvathĩwa mbesa ite mbeanu, nĩkyo kĩtumi kĩnene kya ũiiti kwonza va nthĩ itũ ya Kenya. Na Betty, silikalĩ ĩthĩtwe ĩiweta kana kũvikĩa oyu Akenya milioni 31.2, 31.2 million Kenyans nĩmeyandĩkĩthĩtye na SHA. Na yu ĩthangũ ya The Standard maĩtye kana ateo no Akenya anini vyũ, ĩtheo wa milioni 5 ala menthaa mayĩĩva ila premiums ngũtavasya sya kĩla mwei. Kwoou wetekana aingĩ nĩmeyandĩkĩthĩtye, ĩndĩ nĩ anini methaa me remit those remittances, methaa mayĩĩva mbesa isu sya kĩla mwei nĩ kenda SHA ĩthũkũme. Kwoou ũthũkũmi wa SHA kũvikĩa ũmũnthĩ, yu, kwĩanana nakwa ita mwene nthĩ, kũvikĩa ũmũnthĩ silikalĩ ndĩesa kũelesya nesa ĩũlũ wa ũthũkũmi wa SHA. Na ĩkyo kĩtumi ũkwona amwe mayasya nĩ kũmatethya, angĩ yĩũmatethya, na yaĩle ũtethya kĩla mũndũ. Yaĩle ũtethya kĩla mũndũ. Ve na mavũthi ala matanamba kũvikĩa methĩa kana kwĩthĩa vainamba kwĩthĩwa na mĩtalatala myaĩlu ya ũthũkũmi wa kadi ĩsu ya SHA, na ĩndĩ tũisonga na mbee. Ũtanamba ũsonga mbee, wĩ ũnaweta ĩũlũ wa ũndũ kaunti, masivitalĩ ma kaunti mataĩte SHA. Kyu nĩ wonany'o wa kana ene nthĩ no twĩthĩwe saa ingĩ tũiteta ĩũlũ wa ũthũkũmi mũthũku wa SHA. Wa ũiiti nthĩnĩ wa counties sitũ. Nĩwĩsĩ ũiiti nĩ devolved. Na yu wĩsa ĩthĩa yu masivitalĩ kana silikalĩ sya county nitaĩte mbesa, na yo silikalĩ kwĩsĩla SHA yĩũmaĩva. Yĩũmaĩva. So wĩsa ĩthĩa ũiiti nũkwonza. Kĩngĩ kĩsangĩaa nĩ ĩũlũ wa ila mbesa equitable share, nikothaa ũselewa saa ingĩ. Isu syaselewa wĩsa ĩthĩa masivitalĩ mena thĩna. Kwoou ũiiti, ndikwona kana ve ĩvinda ũkesa ĩthĩa wĩ 100% perfect. Okay, ethĩa serikali ĩkalekya ilovia mbeanĩu, kya mbee yambe kũvatha ilovia sianĩte, na kya kelĩ iilekye ilovia ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte. Maybe tũkaneenea kĩndũ kĩngĩ. Katweteele. Aya, ve na ripoti ĩvaa page 6 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation ĩna maũkũlyo, kana queries over mega projects before Ol Kalou vote. Ĩtw'ĩka kana serikali nĩminie na kũvatha ilovia, kĩmanza kya billions, ila ikwĩkwatw'a kũtetheesya kaunti ya Nyandarua kũminũkĩlĩlya project imwe ila syĩthĩĩtwe ikwamĩte. Na vethĩwa vena mokũlyo ma atĩ, ĩndĩ project ii syĩminiwa nĩ serikali nĩ kana ĩtũmĩe kavindanĩ ka ĩkwĩkwatw'a kũtwaiwa, kana kĩlio mbunge kya Ol Kalou kĩla kĩ kauntinĩ ĩsu ya Nyandarua ĩkwĩkwatw'a kũtwaĩĩsya ũsakũani mweinĩ ũũ tũendete matukũ 16. Na ĩndĩ ũmwe katĩ wa ala maminie na kwĩthĩwa mena ũneeni nĩ vamwe na Senator John Methu, ũla wĩ ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya DCP, na asya kana if these projects are not meant to fool Nyandarua voters, then there is no need to elect the UDA candidate Mchina Nyaga, because the development funds will still come even after the elections. Metawa anasiasa maikosaa kĩndũ kya ũneena. Lakini nĩwĩsĩ, nĩvatonya kwĩthĩa vena mokũlyo nĩ kwĩthĩa ĩĩ nĩ ĩvinda ya campaigns, na ateti ala elĩ maendee na kũthimana vinya nĩ mũteti wa kyama kya UDA na kya DCP. Now, yu ũũ wa kyama kĩĩ kya UDA, aĩthĩa nũkũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ serikali kwĩsĩla miradi ĩla ĩvo ĩkwamĩte. What does that mean? Betty, silikalĩ na siasa, yu ũw'o ũla wĩthaa vo wa siasa, nĩkũnawa ou. Ona 2027, eteela kwona. Kwa ngelekany'o, vaa Ũkamba twĩna mĩlati mĩnene ta Enziu Bridge, kũya Kitui, ĩla yũaĩte andũ aingĩ kũvikĩa ũmũnthĩ yesa ũthela. Ĩndĩ nĩyakĩtwe ĩkavika vandũ ila ituĩ nĩ mbũngamĩe, nĩkwatĩ vatiele ĩla slab yĩkĩawa kyaũ. Nũtonya ona mũlati ta ũsu wĩthela. Nũtonya ona mũlati wa Thwake ona ethĩwa ũyĩthela wĩvika vandũ. Wĩvika vandũ. Nũtonya ona malelũ ala mambĩĩiw'e maithela, kana maivika vandũ. Kĩtumi nĩkĩ? Nĩ kenda mwene nthĩ asesengwe, oke akũne kura. Na mwene nthĩ ve ũndũ ũilyĩ, eona syĩndũ sya mũthemba ũsu, aekaa kũlwa. Ekaa kũlwa. Ithyĩ tũtĩthĩawa na memory. Ekaa kũlwa. Tũtĩthĩawa na memory. Yu, silikalĩ ĩthaa yĩ mbũĩ. Nekũnaa siasa, nĩwene kĩu kya Ol Kalou, kĩkũnũ, nũndũ nĩmonie methĩa paa, no nginya tũmanthe strategy ya ũsinda kĩvĩla. Na yu siasa no nginya wĩthe na strategy. Yu ĩmwe nĩ ĩsu ya serikali. Card, mwĩkĩi wa card. Ĩketw'a. Twĩte mũteo. Ona vaa kwitũ Ũkamba, ũkona. Ĩndĩ maũvoo ma ũteti kĩnthĩnĩ vyũ waĩlĩte ũkomana na mũndũ Erastus nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa, mwendonĩ wa saa 3:30 sya ĩa mawĩoo. Na ĩndĩ tũtanamba kũmina maũvoo asu ma kĩũteti, nenda tũmine na ripoti ĩĩ vaa ĩmũkonetye mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, ala ũnaminĩte, kana ũminĩte na kũtangaasa kwĩthĩa e nthĩnĩ wa retreat ya matukũ 45. Na yu ripoti ya mĩtũkĩ ĩla ĩvikĩie na kumw'a ĩwetwa kana nĩvatonyeka akethĩa endee kũthũkũmana kwa vakuvĩ na President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, nĩ kana kwĩyũmbany'a kana kũvanga mĩtalatala ya kũmantha kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa twendete wa 2027. Na ũmwe katĩ wa elders ma ngwatanĩo ya mbaĩ ya Ekũyũ aisye kana, "As elders, I can confirm to you that the two, that is the president ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, are now on talking terms, and I am happy that there is no indication that they will be reading from different scripts about 2027." Aya. Ũsu etawa Wachira Kiago, nĩ mwene kĩvĩla kana nĩ ũmwe, nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Ekũyũ. Ĩĩ, Libet, nenda tũmine na ngewa ĩ vaa ya mathaũ, na ve kĩndũ ngwenda kũsyaĩĩsya vaa simũnĩ, nĩ kenda ũsyaĩthya nĩnaũtavya na nditavya mũsyaĩĩsya. Nenda, nĩ ngewa ya Congo DRC. Nũlilikana kana Congo kwĩna Ebola, na kũvikĩa oyu wetekana kana yũaĩte andũ 300, na yambĩĩe matukũ 15 mwei mũvĩtu, nĩw'o syĩko syambĩĩe kũlivotiwa kwa wingĩ kũya Eastern DRC. Na ĩndĩ Eastern DRC nĩ vethĩtwe mathĩna maingĩ mũno, no kw'o kwaĩ na mavithũkĩa ĩvinda ya navu ĩtina. Ku Eastern DRC nĩkw'o kwĩthaa na North Kivu na South Kivu vamwe na Ituri, na yu wetekana kana Congo, Ebola nĩyĩendee na kũmathĩny'a, nayo ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya World Cup, timu wa Congo waendee kwĩka nesa. Timu wa Congo nũvikie ĩla ĩtawa knockout stage ya round 32. 32 yĩthaa nĩ timu 32, na ila itiele, nũndũ timu syonthe sya World Cup, eka ngũsomethye kidogo, nĩsyĩthaa timu 48. Nĩ timu 48 sya World Cup ya mwaka, na yu ila itiwe nĩ 32. Syĩ nthĩnĩ wa knockout stage, na nĩyambĩĩe, nĩyĩendee, na yu Congo metha maithaũka kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ saa 1 wa wĩoo na timu wa England, na vewetekana kana maendee kwĩka nesa, nũndũ ĩthaũ ya mũthya nthĩnĩ wa ĩla ĩtawa group stage, group ya K, manakũnĩte timu wa Uzbekistan mbao 3 kwa 1. Kwoou wetekana Congo maendee kwĩka nesa ngalĩko ya World Cup kũya America. Lilikana World Cup yendanĩtw'e nĩ America, Mexico na Canada. Canada, yes. So, wetekana maendee kwĩka nesa, nayo kũ mũsyĩ, nao maendee kũkitana na Ebola ĩla yĩendee na kũmanyamasya mũno. Na yu ĩla ngwĩa ve kĩndũ ngwendaa kũũtavya. We nĩwĩsĩ Congo kwĩ Akamba? Na ala masyĩtwa na nonie Nzau. Na tene mo. Mbemba. History ya Mũkamba ĩ. Aumĩte Congo. Ehe. Na yu, nĩwĩsĩ Akamba twĩ World Cup. Na ndwĩtĩkĩsye, nĩsĩ nĩsyasya kyaũ? Nĩsyasya masyĩtwa, nĩsyasya kĩkosi kya DRC. Nĩsĩ, ona Mũkongo aineena kwa kawaida. Ĩĩ. Mkongo ukimsikiza akiongea, huwa athi hata ni kama Kikamba ya Kiswahili. Huwa ta Kikamba kĩvulene na Kiswahili. Na yu ĩ, ethana ti Akamba kwa ndavye. Kalũlũ. Mbemba. Nzau. Aya, Nzau. Ehe. Mũkau. Nĩ mũkau kana nĩ mũkau? Mbũkũ. Aya. Kayembe. Kakuta. Ni Mbanza. Tosha. Hati Akamba. Kwa hiyo enda kwanza kana Ndaya Mũkamba is well represented in the World Cup. Yeah. Vena ripoti ĩva Erastus ya sukulu kwĩtwa St George's Girls Secondary School, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na asyai ma sukulu ũsu maendee na kũteta mũno kwa kĩla meweta kana amanyĩw'a maisyoka sukulunĩ ũsu nĩmanavikĩie na kũkwatangwa kwa nzĩa itaĩlĩte. Na in the name of inspection, meweta kana manakwatangwa nĩ mũsikalĩ wa mũndũ mũka, na Na nĩ aũme. Eh? Nĩ sukulu wa eight. Oh, nĩ wa eight, eh? Ĩĩ. So, manakwatangwa nĩ mũsikalĩ wa mũndũ mũka, aimakwata on their private parts. Na yu kĩndũ kĩla funny nĩ kana nĩ ta ve watovesia inatũmĩiwe kũlikw'a kũndũ, kũmantha ila manasya nĩ ndawa sya kũlevya kana drugs. Na yu syana isu syĩ, they are traumatized, na asyai nĩmaminie na kwandĩkĩthya report, maminie na kũripoti nthĩnĩ wa isese sya volisi. Na syana isu syĩwete kana moko ala manatũmĩawa kũkwatanga amanyĩw'a nthĩnĩ wa mamutha moo ma kĩmbithĩ kana private parts, nomo manatũmĩawa kũkwata kĩla mũndũ ũngĩ. Gloves ila inekĩtwe no pair ĩmwe, na nĩyo ĩnatũmĩawa kũkwatanga amanyĩw'a asu. Na vethĩawa vena makũlyo maingĩ mũno ĩũlũ wa ũsesei wa kana kaka ĩla ke sukulunĩ. Na yu kĩndũ kĩla kĩũsaanĩsya nĩ kana principal wa sukulu ũsu nũnaumisye ripoti. Asya ata? Anamine kwasya, she's sorry for what has been said. But, ngoja, but now she still insisted they will continue taking measures to ensure that the children are inspected properly before coming back to school as a way of fighting drug abuse in schools. Katwone mũvĩa wa kĩsomo wosa matambya meva. Tyo tũminie vau nũndũ masaa nĩo nĩw'a nĩmathi vyũ. Kũu Betty nĩkwatĩ no tũminie vau. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ vena fresh orders issued against the state launch plan, kana kwakwa kwa mawĩkalo manene ma president kũya kauntinĩ ya Meru. Ndũkolwe kana President Doctor William Ruto nũnaminie na kwasya, if other counties can have a state launch, why not in Meru? Naisye watu waache makelele, lazima itajengwa. Haya, Kitui twĩ nayo State Lodge. Twĩthĩana. Nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nakwa nĩtawa Salta Betty wa Mbua. Nĩ twĩthĩana mwendonĩ wa saa 2 nginya saa 3, nĩ na memba mũsakũe kuma wodinĩ ya Endau Malalani, kũya Kitui East, kauntinĩ ya Kitui, Doctor Erastus Mbuno. Twĩanĩsye maũndũ ma meũkonia ũteti na ũthũkũmi kwa oyu. Twamba kũtwa radio na twĩna wasya mweũ. Tuko na sauti jipya. Wasya mweũ. Ehe. Etawa DJ Mũthonzwe. Mũthonzwe, kana Festus Kaleli. Ya M-Pesa nĩ? Festus Kaleli. Yu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Salũkyo vena maũvĩndũku maseo ma kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsye mũseo. Na yu kĩlungu kyu kya Salũkya kĩla kĩranĩaa kuma saa 11 nginya saa 4 sya kĩokonĩ, kĩkethĩawa kĩ na ndeleva ilĩ. Ndeleva ĩmwe nĩ DJ Mũthonzwe, ũla nĩ Festus Kaleli, na mũndũ wĩ Jeremiah Kizito. AKA Mwene Power. Mwene Power. Aya, ũthyũmũo mũkuvĩ na tũithi kwa Mũthonzwe na Mwene Power.